Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Aap, tassa ullumikkut angutini nunatsinni pissartanngorniunnermi unammineq kingulleq aajuna aallartilluinnalerpoq. Takusinnaavagut anillaqqammerput unammiussat tassalu GSS aammalu Nuuk tamarmik Nuumminngaanneersut ullumikkut angutini unamminermi kingulleq ingerlatissallugu. Miilu, tassa aaku takusinnaavagut siullermik iserput aappaluttumik kiatillit Nuuk, taakku iliginikuugatit kisianni aamma ukiorpaalussuit unammisarnikuugatit ullumikkununa suna taakkunanngaanniit ilimagisinnaagipput? Tassa siullermik eqqaalaassavarput tuutunerani kingulleq ajugaavaat målinik arfinilinnik. Arsartunik assigiinngitsunik nutaanik iligisaqalernikuupput. Immaqa immikkut maluginiarsinnaavarput aamma angutimmarik ukiorpassuit Danmarkimiinnikoq arsartartuunikoq ilagilernikuuaa. Taavalu saniatigut aamma Noah John aamma immikkut maluginiagassat ilagivaat. Suu, aaku tassa unammisassaat takusinnaavagut ukiorpaalussuarni tassa 2010-mili pissartaasarnikuusut, GSS ukioq manna aamma, oqaatigigaluarit byturneringen kingulleq ajorsarnikuugaat favoritsiupput uani GM-imi aamma ilimagineqarnerpaajupput. Suu, GM allaanerulaartuaannarpoq, GM immikkuullarittuaannarpoq byturnerinngininngaanniit. Taava pissanganarpoq ullumikkut kikkut aallartilluassanersut taavalu aamma målmandi aquttui Juusilu Nuumminngaanneersoq Iisaarlu unammersuarniarunarput, taakku aamma aalajangiisuungaatsiartussaassapput. Suu, tassa aajuku takusinnaavagut Nuup arsartui taagorneqartut, tassa tassani oqaatigereerpat landsholdiinnaallutik Juusilu Iisaarlu. Immaqa oqassaagut, kina landsholdini aallarteqqaartussaanersoq immaqa unammissutigissavat, anguniutigaaleramimmi. Aamma målmandi unammingaatsiassapput aamma pissanganarpoq iligiit sorliit forsvarerluarnerussanersut, holdit sorliit målmandertik ikkuarluarnerussaneraat taanna aamma pissanganarpoq takussallugu. Suu, tassa oqaatigisattut Nuuk arlalinnik nutaanik arsartoqarpoq ukiunut siuliinut naleqqiullugu. Kisianni aamma GSS-imi aamma nutaartaqaalupput siornakkunni naleqqiullugit. GSS-ikkut inuusuttorpassuit takussaalernikuupput. Kinguaariit nikikkiartuaarnera tassuuna takussaaleriartuaarusaarpoq. Ukua Mikikkut utoqqasaattut pulaartuaarusaartulaasinnaavarput. Kisianni suli piginnaasaat qaffasipput assorujussuaq misilittagartullutillu. Tassa aamma oqaatigereerikkattut ukiup ingerlanerani byturneringimi unammisaqattaarnikuupput, taamaattumik aamma imminnut nalunngilluarlutik aamma taanna soorlu tamarmik ilimanartut holdit atorluarniarsarissagaat aammalu piareersarnerminni eqqartuilluarsimassasut. Tassa naatsorsuutigisinnaassavarput unammineq sakkortussasoq aamma unammineq sukkassasoq, kontra arlallit takusussaassavagut. Pissanganarpoq unamminermi aqutsisussat qanoq sakkortutigisumik unammineq aqunniarsarissaneraat. Imaassinnaasoq 2 minutserpaalunnik takusuut, imaassinnaasoq aamma 2 minutseqarpianngitsoq. Suu, tassa taanna aamma pissanganartuaannarpoq GM tamaasa una killiliussaq sumut inissittarneraat nikeqartarluni soorunami pigami kisianni aamma nalunngilarput aana taama takutinneqartoq uani Qallunaat Nunaanninngaanniit dommerinik nakkutilliisoq Jørgen Svane aamma tamaaniippoq. Taanna nakkutigeqqissaarnissaa aamma isumagilluarneqarnissaa qularnanngilaq. Tassa taamaappoq. Ukua aallarteqqaartussat pissanganarpoq kikkuussanersut aamma. Naatsorsuutigisinnaassavarput aamma GSS-ikkunni inuusuttortatik aamma arsartilluarumaaraat unammersuarneq takisussaavoq. Aamma holdit sisamaannaagaluarlutik aamma ilimanarpoq. Sakkortuumik aallartissasoq holdit uku marluk tamarmik. Suu, tassa aamma taanna eqqaasattuut aallaqqaataani forsvarimi qanoq imminnut assersorluarnerussanersut aamma taanna pissanganarpoq. Tamarmik 6-0-issanersut imaluunniit arlaat siumut sassarnerullutik assersuinissaq atussanerat. Pissanganarpoq una firebakkædemi taasartagaat, qeqqaniittut sisamat taakku qanoq ikioqatigiilluartigissanersut. Kingullertigut unammigaangamik takusarparput NÛK taanna arsarluarfiginerusaraat forsvar matoqqatinnerullugu. Taava tunuani målmandia Juusi arsarluartittarpaa taamatut. GSS-ikkut taanna kingullermik ajornartorsiutigilaarpaat. Taava GSS-ikkunni takussavarput qanoq forsvariaaseqassanersoq pissanganarpoq assut. Tassanimi immaqa oqartariaqarpugut, GSS-imi ukua ukiut siuliini qeqqaniittarnikut assersuinermi arlalissuit uninnikuupput aamma aajuna takusinnaavarput, Aqqaluk Sørensen immaqa oqarsinnaavugut, assersuinermi immaqa nukittunersarisartagaat, bænkimiippoq ukioq manna. Tassa taamaappoq. Tassuunakkut immaqa maqaasilaarsimassavaat. Ilimagingajassinnaavarput immaqa GSS-ikkut sassasilaakannerlutik assersuisinnaassasut pissanganarpoq qanoq ajornartorsiuleraangamik arlalitsigut Miki Heilmann sassartittarpaat. Ajornartorsiutissagunik taanna naatsorsuutigeriaannaavarput. Suu, tassami nalunngilagut, ukua aallartilluaraangamik GSS-ikkut unitsitassaaneq ajupajaammata ilimagisinnaavarput Nuuk sakkortuumik assersuillutik ilimaginnaasut aallaqqaammut taanna eqqartorsimassagaat. Tassa pissanganarpoq uku. Aamma takussavarput kikkut forsvarsangrebsudskiftning taama taasartagaa qallunaatut atussaneraat imaluunniit tamarmik kontrattaarlutik saassussaqattaassanersut aallaqqaataaniit. Aa, ukua tassa takusinnaalerpagut kikkut aallarteqqaartuussanersut GSS-imi saassussinermi GSS saassusseqqaartut aallartissapput taavalu Nuuk assersuillutik. Tassani takusinnaavarput 6-0-imik aallartinniarpasipput Nuummiut. Aa. Uani. GSS arsamik aallartitseqqaarput. Qeqqani Inuujuk aallarteqqaarpoq. Bakkimi Kaali Fleischer, ila. Suu, taavalu talerpiata tungaani Miki Heilmann. Tassa immaqa sukkangaatsiartumik tunioraassinnaanissaat takorloorsinnaavarput. Aa, arsartariaaseqamittut aana rundgangi aallartippaat. Suu. Ai, straffe. Nunajussunik pissarsigaluarpoq. Tutorpasikkaluarpa. Aa. Aana forsvareriaasia takoriartigu Inuujuk sassasilluni. Suu, tassa ilimagisatsitut offensivimik taasartagaanni assersuinissaat sassasissumik takussavarput Nuup arlaatigut piareersarfigereersimanera imaluunniit ajornartorsiutigissanerat. Pissanganassaaq Angutimmarup pikkoriffigisarpaa tassa offensiv forsvarinut angriberluni pissanganarpoq qanoq putoqqutaartigissanersoq. Suu, Rune Sandgren isertitseraluarpoq kisianni Isak Olsenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Aa, ukua tunioraapput sukkasuumik. Kisianni aaqqisseqqaarput. Inuujuk. Imminut nalunngilluarnerat tassuuna erserput ila takorloorpasittarpaat susoqalernersoq. Suu. Assersuisut tamarmik. Miki Heilmann ajunngivissumik ilimmik appakaatigivissoq. Maluginiagasi ilarivaat aamma Angutimmarup qeqqani forsvarertitaavoq. Bakkiuterusaraluarpoq. Miki Heilmann, dommeritalissi qullarpaat, killuanngillat atorluarlugu. Miki ilisarnaata. Suu. Malik Andersen. Aportaammat. Aajuna arriitsinnaarneq takussavarput Mikip atorluarpaa ingerlaannaq. Assersuisut seqanngilaarnerat. Tassa Miki ilisarnaatigilluartarpaa. Suu. Måleriartuusariarluni pulaaralaarluni. Sukkalluinnartuugami taanna atorluartarpaa. Suu. Aamma tunilluavillugu assisterpaa. Inuujuk. Inuujuk. Ostermann Søholm. 2-0 GSS-imut. Dommerip killinganut meteriaraluarpaat. Nummer 3. Mads Linde. Nuuk dommerip killinganiippoq. Malik Kleist Andersen. Angutimmarik Kreutzmann. Kiisalu Bruno Sandgren. Silataani. Tassa GSS aallartilluarpoq assersuinermini. Suu, assut siuaqqanera taanna iluatseqattaarpoq. Dommerip killinganut Mads Linde kisianni dommerip killingani isereersimavoq, taamaalilluni overtrådt. Aamma dommerip killinganut ajunngivissumik. Kuutak. Kuutak. K. Olsen. Isertitsivoq. 3-0 GSS-imut. Aasiammioqatigiikkamik atorluarpaat. Suu. Imminut sungiusimasut takusinnaavarput. Taamaappoq. Siornatigut Norsaq HC-mi aamma iligiittaarnikuullutik maannakkut GSS-imi iligiipput. Siornatigut aamma NÛK-mittoornikoq Inuujup angajua, qatannguta aamma uusaraannguaq. Aamma GSS-imut nuunnikuuvoq. Iisaap atuarluarpaa. Suu. Aamma periarfissaq suli 100 procentinngunngitsoq Nuuk isertitseriarami immaqa taama oqarsinnaavunga. Suu. Tassa halv chancen taasartagaat Iisaap taakku tigusarpai. Suu. Forsvarerip matulluaqqagaangat. Taali, Mikimut. Rundgang. Juusi. Aallartileqaaq immaqa. Suu, Nuuk periarfissaqassappat Juusi apeqqutaasorujussuussaaq tassani. Malik. Malik Rosing assut måleriallaqqittarami. Tassani aana arriitsinnaanera takusinnaavarput. Talerpimmini pissutigaluni. Sakkortuvoq. Suu, silataaniittuni målerumanngimmata. Qingamigut. Aakkunartoruna qingamigut. Suu. Aqqalunuka Jakobsen taarserpaa. Assut unammineq nuannivissumik aallartippoq. Mikia Heilmann. Inuujup. Torrallavillugu tunniuppaa Inuujummut. Aamma suli periarfissarujussuaq aana pissarsiareqqippaat. Oqartarpugut Nuup atorluanngitsooqattaarpai aatsaannguaq aamma takuarput. Amerlanerugaluarput. Tusaalaassavagut timeoutimik qanoq oqassanersut. De spiller 5-1, så lad det dele nu banen op, og så enten spille pladsskifte i den ene side, eller spansk pres, så vi får returaflevering på. Stil stregen den side, vi kører det, så hvis vi stiller ham herover, hvis vi kører pladsskift til venstre, eller så spansk pres retur, stiller ham herover, trækker over, så vi får femeren eller etteren over, så han har noget at køre lige på med, så vi kan komme tættere på forsvaret. Når jeg kommer ind under 3 meteren, så skyd nu, i stedet for at aflevere bolden videre, ikke også? Vi har slet ikke fået skudt på målmanden endnu. Hey! Rundgang, pak sammen, og så lad dem få ydersiderne. Vi bliver hele tiden stående i midten, hvor Malik eller Anko eller Linde, de står alene. Drenge, flyt nu fødderne i forsvaret også, ikke? Eller, kom, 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 kom. Hey, drenge. Joo, tassa eqqaavaat uani saassussinermi. tunniunniarpallaaramikku pisaritsittaqattaartut taamaattumik ulorianarnerullutik, målip tungaanoornerullutik, isertitseriartarnissaat taanna sungiusaasoq eqqaagaa. Taavalu assersuinermi isikkatik nikisinnerullugit. Tassa taanna eqqartugarput uku forsvarip qeqqaniittut sisamat qanoq ikioqatigiilluartigissanersut massakkut GSS-ip taanna iluatsilluaqqavaat uanila aappaani NÛK sinaatigut putoqalaaqattaarnertik taanna ajornartorsiutigivaat. Aamma. Kaali Fleischer. Ai. Arsaannaava. Arsaq Harpiksimi ulikkaarunarami taamaammat driblerujoornissamut. Suu, timeout-eqqammerlutillu. Suu. Tassa Nuup tunniukkaangamikku GSS-ip sukkanertik taanna atorluaqattaarpaat. Aamma GSS assersuinerat sassasikkamik Nuummiunut ajornartorsiutaangaatsiarpoq taanna. Aamma aana. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Tassa taanna immaqa oqarsinnaavugut aamma eqqaasaasa ilaa timeoutimi taanna måleriarnerunissaq. Asuli, asuli. Tunniuppallaarnagu. Ulorianarnerunissaq atorluarpaat. Taava takussavarput massakkut assersuinermi taanna eqqaaneqartoq. Niutik aalatinnerullugit iluatsissaneraat aana GSS periarfissarsiorput. Skridt. Mika Heilmann illuarpallaarsimavoq. Timeouternerminni siulleq assersuinertik iluatsippaat tassa isumaqatigiissutertik atorlugu. Neriuppugut unammineq taama ingerlarusaassasoq pissanganartumik, sukkasuumik. Ukua tamarmik holdit trænerluarnikuupput ukioq naallugu. Imminnullu aamma sungiusimallualernikuullutik oqartariaqarpugut ukua iligiit tamarmik. Aamma una pingaaruteqartarpoq GM-imi unammersuarnermi kampi siulleq, unammineq siulleq. Ilai pissangasaramik taanna pissanganeq kikkut aliorluarnerusinnaanerat. Summaat. Tassa taanna 5-1-imoorluni ulorianartua driblernissaq. Suu. Kaali Fleischer torrallaavillugu. Kuutaap tassani sanimut appannermini inissaq pilersippaa taannalu Kaali Fleischerip atorluarvillugu isertippaa. Oqaloqatiginngikkaanni taamatut putut annertutigisut pinngortarput. Kaali, taamaqattaarput. Kaali Fleischer inuusuttunnguuvoq. 20 sinneqalaarlugu ikioqarpoq. Eqqaamasakka malillugit. Aamma siunissagissaartut ilaat. Malik. Iisaap atuarluarpaa. Joo. Iisaap tassa taakku pikkoriffigigamigit mand mod mand kisernerutsikkaangami maaliallaannaq. Suu. Aamma uku holdeqatiginikuugamigit amerlanerit nalunnginnamigit sukkut måleriarusunnerusarnersut ila. Tassa Iisaap isigeqqaanngikkaanni, sukkasuumik måleriarfigigaanni tassa amerlanerpaat tigusarpai. Atuaallaqqikkami assut. Nuka. Pulu Heilmann. Nuka Pulu Heilmann aamma isersimavoq. Peter Christiansen Olsen. Aana takussavarput. Paariniinnarami. Joo. Taanna ullutsinni dommerit maluginiartartorujussuugamikku iperarneraat tigoreeraanni imaluunniit tigumminiinnarneraat. Lars Olip inortulaaramiuk ikiorniarsarpasikkaluarpaa. Suu. Malik. Tamatumuuna, tungusimmariup sinaanut Malimmut. Malik Rosingimut. Tunniullugu. Uani takussavarput. Suu, ataatsimi isigeqqaalaaramiuk aamma. Nikinnissaa ulaqqilaarlugu. Malik Rosing pissinnikkaakasiugami atorluarpaa tassani. Suu. Pisissinnaanani. Kinalisarneq. Ila. Nuka Pilu Heilmann qeqqanut inississimavoq. Takussavarput ikinnerunertik qanoq. Minutsini marlunnik soorlu akeqassasoq. Tassani tunniukkamiuk pissutigaluni. Kaali Fleischer, dommeri aajuku oqaloqatigiipput qanorpiaq. Neriunniarta atorneq avaarsimassanngitsoq. Suu, aana utertinnaavaa. Suu. Tassa ulorianartarami pisseriarluni balanceerutitaaneq. Suu. Angutimmarik aamma sanimut sammigamik tunumut sammiusalluni isiginagu. Aajuku dommerit isumaqatiginninniarpasippoq qanoq taanna. Suu. Ilissanerlugu. 2 minutsit. Minutsit marluk, suu. Inissaminiiginnarpoq. Anisitaanera. Suu, aajuna arriitsinnaarneq takussavarput. Uani titarnerup killinganiittoq. Paarinerani sanimut sammigami. Angutimmarik Kreutzmann. Neriussaaq Kaali piareeqqimallassasoq, Kaali Fleischer. Iserpoq Steen. Steen Kleist Møller. Aamma inuusuttuaraasoq. Steen aamma. Suu. Aamma Alik Kleist Andersen minutsit marlunnik anisitaavoq. Uani Steen Kleist Møller ilumut appakaatereersoq. Sanimut ajakkamiuk. Tassa Stine aamma aasaq siorna inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunnermi aamma peqataanikuuvoq. Lars Ole. Lars Ole. Nalunngilluarlugu Lars Ole Lyberth. Straffertarneq, ja. Taanna sakkortorfiisa ilagigamiuk Lars Ole. Pikkoriffigisarpaasut. Noah John Jakobsen isersimavoq. Davidsen. Davidsen. Målit tallimat nikingassutigivaat. Aap, aamma assersuilluarpoq. Assersuaq. Atorluaqattaarpaat Nuup arsaq igittaqattaaramiuk. Taamaalilluni GSS qulingiluaarput. Nuuk aatsaat pingasoraaqasut. Ilimanarsisinnaavoq Nuup pisariaqartileqqissagaa team timeouteqqinnissartik taama ingerlaannissagunik. Ja. Katataarujussuassanngikkunik. Suu. Nammineq pissanganartinniarunikku. Aajuku takusinnaavarput GSS-ikkussut sassatillutik assersuipput. Naa, avaarput aamma. Noah John sukkasoorujussuugami. Pikkoriffiisa ilaat Noah John assut sukkasarpoq. Aana takusinnaavarput. Suu. Avaarami. Suu. GSS-iminngaanniit nummer 2, Sten Klaas Møller, minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Ullutsinni assersuisut isumagisussaалernikuugamikku ila ajoqusinnginnissaa taanna assersuugamik. Tassa unamminermi aqutsisut maluginiarnarpoq assut arsartut paarigaat immaqa taama oqarutta. Suu. Ingerlaannaq anisitaanermi kinguneqartarpoq. Suu, aamma taanna målimiittoq soorlu pinaatigut eqqorani tassa ingerlaannaq minutsit marluk. Periarfissarsiorput. GSS-ikkut assut aana Noah Johnip sukkassutsini atorluarlugu. Suu. Straffe. Lars Ole Lyberth ilummut appakaatilernerani. GSS sungiusaasua. Nuup. Nuup. Suu. Mianersoqqussummik. Uani. Lars Ole angaligami. Suu, arriillisinnaanera. Takunngitsoorparput qanorpiaq inissisimanersoq. Aana. Titarneq. Tummaqqanerpa. Takujuminaalaarpoq. Suu. Nunani allani taanna VAR-i atortarnera. Immaqa nunatsinni tullinnguussimassaaq takulluaqqisaalaarumallugu qanorpiaq inissisimasoqarnersoq. Aamma. Uka, assinganik Lars Ole isertitaasa asseqqissaanut isertitsivoq. Uka Pilu Heilmann. Isertitaasa. Appat. Appat. Aamma uani maluginiassavarput, sorliit taarsaqaalluarnerussanersut imatut nukissatit sipaarlugit. Sorliit Nuumminngaanniit GSS-iminngaanniilluunniit taarsaqaannerussanersut. Nuuk periarfissarsiorput tamanna killinganut kisianni aamma. Lars Ole. Brunop assut arsaq annaasai amerlalaarput immaqa anisimatilaarneqarsinnaavoq aanalumi tassa. Immaqa paarlappaa. Ja. Tassa taanna qularnannginnami GSS-imoorluni arsaq annaagaanni ingerlaannaq saassussinissaat sukkasuumik. GSS isernaatigisartagaa. Suu. Annaaneqaraangat. Aamma annaaqqippaat. Ja. Ajoq. Nukannguaq Salomonsen. Nukannguaq Salomonsen isertitani siulleq. Målit arfineq-pingasut nikingassutaalerput. Tassa taanna immaqa unammineq siulleq ila pissanganaq imaluunniit kukkuluttornermut qaninneq takuarput Nuummi. Maannakkut takussaasorujussuuvoq. Joo, GSS-ikkut aallartilluartorujussuupput. Suu. Aamma GSS-imi Pele Lynge isertinneqarsimavoq. Arsarpassuit Nuup akeqqanut imaluunniit sandimut, soorlu uani takuarput annaavaat. Nuummiut maluginiarnarpoq Nuummiut sanimut assut arsaramik immaqa målip tungaanoorallaanngitsoq. Taanna ajornartorsiutigigunarpaa GSS sukkagamik forsvareriaasiit, assersueriaasiit. Nuuk, sukkasuumik. Aamma Isak Olsen. Isak. Tassani immaqa Malik pissinnerulaartussaagaluarpoq qummut isigeqqaarlugulu ingerlaannaq måleriarami. Suu. Eqqaareernittut tassa illit aallaqqaammut eqqaavat pissilluanngikkaanni isigeqqaarlugu tassa Isak tigusarpai. Assut Isak pikkoriffigivaa arsartut atuarsinnaasarami. Simon Høsholt isertitsivoq. Miki torrallaavillugu Kuutammut. Tassa asseqqaneqaraluarluni arsaq Miki ingerlaseqqiinnartaramiuk ajunngivissumik. Taamaammat Nuup taamatut asserniassaguniuk arsaq tunniussinnaajunnaarlugu parnaartariaqarpaat uani tassa takuarput. 13-5, minut 17-ingajaat ingerlareersut. Taanna eqqaareernitsitut GSS-ip forsvar qeqqaniittartui sisamat taakku ukiuni kingullerni nukittusarnerat allanngulaarnikuugami massakkut maluginiarnarpoq. Femmitserlutik forsvarerput. Pikkoriffigisartagaasa ilaa aamma. Tulanngaannarlutik forsvarerusunngillat Nuummiunut. Sakkortuutaqaramik uku angutimmaarikkut nuaternikkut eqqarsaatigalugit. Malik Klaas Andersenilu. Ja. Femmitserlutik aallartipput. Assussassassassipput. Taanna iluatsilluaqqavaa massakkut. Joo, arsaq tassani immaqa sulisinnerusariaqarpaat Nuup. Iluatsinniarsarissagunikku. Suu. Erlaaqqippaat. Ai. Aamma. Malik. Tassa Isaamut isertitsiniassagaanni taamaaliortariaqarama ilaa. Pissinngikkaanni Isaamut ajornartarpoq assut isertitsisinnaanissaq. Pingajussaq isertitsivoq Malik Rosing. Nuka Pilu Heilmann isertitseriartoq ajanneqarmat. Tassa tassani assersuisut imminnut suleqatigilluinnaqqissaartariaqarput nukittullutillu ukua sukkasuut nukittuut unitsinniarsarissagunikkit. Taavalu assersuinermi isumaqatigiissutitik taakku atorniarsarisariaqassavaat Nuummiut. Suu. Taavalu sanimut suleqatigiillutik maani maani tassami inummiit inummut unitsikkuminaatsorujussuugamik GSS-ermiut aajuna takuarput soorlu. Inuusuttunnguaq Steen. Suu. Ingerlaannaq parnaanngikkaanni. Aamma ingerlaannaq GSS-ip tiguaat. Pele Lynge aamma isertitsilluni. Juusi soorluuna tunnermini. Josef. Neriunniarta ajornerussanngitsoq. Ja. Ukioq kingulleq unammersuartoqarnerani MVP-nngorpoq eqqaamaniarpara. Ja. Unammersuarnermi pingaaruteqarnerpaatut. Christian spiller højre bak nu. Joachim her og Noah her, så spiller vi bak og gang højre, så vi kommer ind og spiller to strege. Ikke også? Så skal vi gerne have Noah ind og ramme mand-mand-spil, og Joachim over i den anden side. Så vi rammer mand-mand, men vi spiller med to strege. Sørg nu for at søge stregen. Og ellers så sørg nu for at søge jeres afslutning, lige snart de har muligheden. Skyd nu udefra. Vi har slet ikke testet den målmand der. Rent forsvarsmæssigt. De har ikke nogen skud i sig. Vel, men jeg kan ikke forstå, hvordan de bliver ved med at falde for den der skudfinte, de laver, og så kører udenom jer. Få nu sat en takling. De skyder ikke ud bagfra. Kom nu lige lidt. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Hold skuddet nede, når I skyder bolden. En, to, tre. Hey! Ja, tassa taanna. Takusinnaasarput eqqaavaa sungiusaasuata silataaniit pulanialeraangata tacklerneq ajoramikkit. Taamaammat qaangerteqattaarput ajornanngitsuaqqamik. Tassa taanna. Aamma GSS ungasianiit suli iluamik takunngilarput måleriartut. Ja. Pissillutik. Taama taanna eqqaavaa sungiusaasuata. Pulaniarsariinnaavillutik. Ja. Iluatseqattaarpaat. Suu. Tassa taanna assersuisuulluni immaqa atorluarneqarsinnaasoq ila sassasippallaarnani utersimanerulluni aggertiinnarlugit imatut siuarfigalugit qaangertinnani. Suu. Niutik aalatinnerusariaqarpaat Nuummiut assersuilluarnerussaguni. Suu. Aajuku periarfissarsiorput. Titarneq killinganut marlunngortippaat. Suu. Nuummiut. Taanna aamma sakkussaasinnaagami kisianni taava qeqqatigoorpallaarnani sinaatigut bakkit nalaasigut pulaniarnissaq tassani pingaaruteqarpoq. Qeqqatigoorniaraanni assersuisut qeqqaniinnerussagamik. Iisaap una aamma måleriartoq atuaqqippaa. Suu, tassa Iisaaq oqartarpugut aallartilluartorujussuuvoq. Suu. Taanna maannakkut ajugaarujussuaqqavaa oqarsinnaavugut. Suu. Målmandi unamminerat takanna suli Josef Kenneth Frederiksen suli passanneqarpoq neriussaagut. Ajornerussanngitsoq. Pingaarutilerujussuussagami. Suu. Uani unammersuarnermi. Assut. Assut holdimut pingaaruteqarpoq. Josef. Neriunniarta ajornerussanngitsoq. Tassa målini nikingassutaasut qulingiluaapput. Takussavarput. Qanoq muminnginnermi arlaatigut qanilliallassinnaassanersut. Aanalu Joachim Christensen. isertitani siulleq isertillugu Nuuk arfineq-marloraartippaa, minutsit 20-rluinnaat ingerlalersullu. Joosep arlattaa Malik Stenbæk aamma inuusuttunnguaq. Suu. Pissanganarpoq qanoq aallartissanersoq. Assut nuannerpoq ukiuni kingullerni inuusuttut assut takussaapput angutit malunniarsimasut unammersuartarneranni. Taavalu arsarluartinneqartarlutik. Ullumikkut aamma unamminermi siullermi aamma takugut Ilulissarmiut Nagdlunguaq aamma Sisimiormiut SAK unammineranni aamma inuusuttoqarpaalussuit aamma arsaqataapput. Suu, assut. Nuannerpoq assut takullugit uku kinguaariit nikikkiartorneri eqqarsaatigalugit isersimatilluarneqartut. Tassa. Tamaallaat holdit amerlaneroqqilernissaat taanna tullinnguukkunarpoq. Stenip isertitaat aappassaat. Ajoq. Kunnguaq Salomonsen. Siornatigut aamma Nuummi arsartartuunikoq. Suu. GSS-ikkut qeqqani forsvar taanna eqqartulaariarpoq aamma Musa massakkut qeqqaniitinneqarpoq. Tassa aqutsisuuvoq. Esa Olsen atuaqqippaa. Ja. Siusippallaartut iserteriarami immaqa taama oqartaraarpugut. Suu. Suli periarfissaq annertusinngitsoq. GSS periarfissarsioqqipput. Sten Kleist Møller, Usaannguaq Ostermann Søholm. Ilalippallaaramik Nuuk. Suu. Taanna kinguaqqanertik immaqa malugeqqavallaarlugu. Ulapissutigilaarpoq. Ja, suu. Ulapippallaaramik. Aana Kaali Fleischer iseqqippoq. Qujanartumik ajornerusimanngimmat iseqqippoq. Aamma Muusarannguaq ukiorpassuit NÛK-miinnikuuvoq. Ukioq manna GSS-imi nuunnikuuvoq. Aamma siorna titarnerup killinganiit massakkut Aqissiamiippoq. Aa, suu, Albert. Albert, suu. Alaufesen Lyberth. Usaannguaq isertitseriarlugu målillu inuulaarlugit. Tassa taanna Nuup saassussinerit ukua sanalluarnissaat chancenut angisuunut utaqqinissaq taanna amigaatigigamikku maannakkut. Suu. Stregit marluk misileqqippaat. Ja, tassani tassa pingaartoq siaarluarsimanissaq qeqqanukarpallaarnani soorlu uani takusinnaavarput. Assut Nuummiut sungiusaasuat ujartuivoq qanoq GSS forsvari ammarniassanerlugu. Suu. Aana iluatsippaat. Titarnerup killingani. Christian Lydholm. Tassa taanna sakkussaq ilagivaat titarnerup killingani ila inissaqarluarsinnaagami kisianni qanilliniassagunikkit assersuinertik iluatsilaartariaqarpaat. Suu. Målimiittorlu immaqa tigusillattaalernerulluni. Kaali Fleischer. Okay. Hallmann, aap. Assut sukkasarput. Suu. Kaali Fleischer. Tassa taanna tacklinngikkaanni arsarlu tunniussitillugu periarfissaq atorluartarpaat ingerlaannaq GSS-ermiut. Miki måleriartuusaarami aasiit qeqqani forsvar qangeriarlugu backhanditut tigullugu taamaattumik ammarpaa Kaali Fleischer ajornanngitsumik isertissinnaanngorlugu. Aamma arsaq annaavaat ingerlaannarlu sukkasuumik siumut. Kunnguaq Salomonsen isertitseqqippoq. Salomonsen. Arlaatigut taanna sassasissunut, assersuisunut sakkussat immaqa amerlanerusut ujartorniarsinnaavaat Nuummiut immaqalu aamma muminnermi eqqartugassat annersaasa ilagillugu maannakkut takusinnaavarput ulapippallaarnerup kingunerisaani aamma arsaq annaaqqikkamikku. Nuummiut angreb iluatsinneq ajuleqqavaat ujartuipput suli. GSS-ermiut sukkagamik offensiv forsvarimi qallunaatut taasartagaanni. Nuummiut målmandiat aappaa bænkimiikkunnaarsimavoq, neriunniarta ajornerunngitsoq. Tassa. Minutsit sisamat uani immikkoortumi amigaataapput. Angutimmaarallu Bruno Sandgrenilu iseqqissimapput, kisianni aamma Iisaap Angutimmarik Kreutzmann nalunngilluaramiuk. Atuarpaa. Suu. Tassa immaqa misilissinnaavaat Nuup tulaannarlutik ataqqillugu aportinnissartik imatut sassarfiginagit, tassami avataani måleriassanersoq takullugit. Tassa nuannerpoq takullugu arsaq pilerngukkaat aamma. 36, Christian Nyholm. Sortaasaappaat. Nukalu Mikilu animmata qatanngutigiit Inuujukkut Muusalu qatanngutigiit iserput. Suu. Ali Fleischer iseqqippoq. Dommerilli nateq aallartinneqalaartussaq. Dommerit team timeout. Tassa aamma taamatut kinguaqqalluni målerpassuit iluatsinniartaraluni ukua iluaqutaasinnaasut taamatut arsaq siulliuffiginiarnerani, siulliuffiginera ila unamminerusinneranut upperinnilersitsisinnaasut kisianni målit suli qaninnerulertariaqarpaat siuaqqat allanngussanngippat. Lulu Lynge assut aamma taanna pissillartuppoq. Suu. Målmandi sialluaqqissaarlugu qanoq iliuuseqarnersoq aatsaat iserteriaramiuk. 20-9. Assut første halvleg måli amerlapput. G20. Suu. Maja iserteriarikkatik tamangajaasa isertippaat. Suu. 36. Christian Lydholm. Christian Lydholm. Minutsit marluk amigaataapput. Muminnerminni Nuummiut qanoq assersueriaasissartik isumaqatigiissutiginiartariaqassagaat. Suu. Unamminermi malinnaaniarami. Aamma tulannganerunissaa taanna uanga siunnersuutigisinnaavara kisianni taava soorlu ukua 3 meter iluani pissittut soorunami attorneqassapput imatut taamarsuaq periarfissinneqassagipput aana takusinnaavarput ila. Avataaniittuni ungasiani måliarnianngiinnarmata nammineq. Suu. Atussaaffitiguaa. Tassa muminnermi GSS aaqqitassani imatut eqqartugassaqanngillat kisianni Nuummiut ulikkaarput. Suu, oqarsinnaavoq GSS arsarneq massakkut aquppaa. Aamma assersuinerat assut aalassarikkami iluatsilluaqqavaa assut. Taamaattumik taanna eqqartortussaavaa qanoq 5-1-ernerat. qaangerniassanerlugu taavalu namminneq assersuinerminni qanoq. Iisaarlu qanoq ammarniassanerlugu. Ja. Suu. Tassa taamaakkami. Iisaaq aallartilluaraangami pisassaajunnaartarpoq. 30 sekund kingulliit første halvleg. Kaali Fleischer, Fleischer. Qalaatinniullu. 5 sekunder. Aamma una ersiutaasorujussuuvoq immikkoortumut siullermut. Målit imatut assersorneqarani Angutimmarik Kreutzmann iserteraluarpaa kisiannili målit aamma uniorlugit taanna immaqa oqaluttuartorujussuuvoq immikkoortut siullermik pisunut. Aa, qujanartumik Juusi uteqqissimavoq bænkimut kisianni soorlu ilimanarpallaanngitsoq. Ja, takanna. Kusannaasuumillu. Ja. Ikiorneqarluni aatsaat tutisinnaarpasippoq. Kisianni tassa oqareernitsitut GSS-ermiut siuaqqallualaavissut 21-erarlutik Nuuk kinguaqqasut quleraaqqallutik, aappaa eqqartugassaqarpallaanngillat aappaali eqqartugassanik ulikkaarlutik immikkoortup aappaa aallartileraarpat maanngaanniit uteqqikkumaarpugut. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.